Iya, biasanya kalau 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 di itu biasanya digabung gitu. Kata dia sih kalau di grup WA sih, katanya karena ini kan layanannya tuh udah banyak curhat. Kan banyak yang curhat ini kan, tempat lain gitu. Soalnya kalau sama abangnya nih, Iya, terutama si Ajis sebenarnya. dia suka musik genre gitu. Iya, maksudnya itu dia nggak bisa ngelawan ya. Kan dia kerja di sini tugas gue lagi makan di rumah. Gue keluarkan tugas lama. Si asik. Iya. Iya. Dia nggak resolusi tahunan. Siapa Kak? Dia anak Sophie. Oh, yang 10 tahun itu. Kecil banget ya. Nggak sesuai. Oh, nggak Kayak sesuai tadi banget ya. Kak Asmi bilang, iya ini beneran kan kayak tadi gue makan duluan terus kayak joinnya kan nggak ada bangku ya, ada tempat gue doang, gue sendiri, mereka sendiri kan. Terus Kak Asmi bilang iya nih dia sini duduk bisa kak gitu, nyarain nyamperin gitu. Ah, Lucunya tadi ini anak sekolah minggu kan, nah mereka tadi kan gue ngirimin sekolah minggu, mereka ada aktivitasnya adalah jadi kayak ada pohon, pohon gitu, pohon resolusi. Terus bilang oh nih my god, oh my resolusinya god. lu harus tahu resolusi anak muda, ada yang resolusi tahun 2005 aku pengen jadi cantik. Terus ada yang bilang gini kan, aku berdoa semoga papa tahun ini bisa beli mobil. Terus ada yang bilang gini, aku berdoa semoga rumah adem ayem. Waduh, ada apa gitu. Belum ada AC. Oh, Oh positif iya. positif. Adem ayem, sukacita gitu kan di saat Di AC bahagia. berarti. Dia bilang aku ingin jadi kaya. Wow, aku kaya juga. Itu resolusinya akan sama kakek sampai sampai umur sampai gue Sampai videoin kita tuh. umur tua kayak gitu. Iya. Gue videoin kan, gue mencari momen-momen yang lucu-lucu, gue video. Nggak pada Iya, ini kan anaknya banyak banget kan, ganti-gantian kan pakainya. lompat ya. Harusnya kita kayak gitu juga ya. Buat Pakai gini, aku resolusi. pengen ini ke Ancol katanya. Wow, Wah, oke. normal lah, itu normal lah, normal. Buat anak ayu sih. Iya, iya, tadi kan bilangnya nih jadi cantik. Wow.
realistis ya atau Dia secara minta yang glowing. kaya aja Iya gitu. benar. Ya maksudnya ya kan kalau menjadi cantik berarti dia minta glowing kan. Gue kira dia dulu bisa glowing. Rumah adem ayem aduh. Coba gue ikutan ya. Coba gue ikutan ya. Oke, apa? Gue pengen top slay. Iya. Pengen kaya Slay. raya aja. Aku setuju sama pengen kaya raya. Kalau itu Realistis sampai tuh. itu realistis. Iya. Umur segini juga sama kok. Iya, melakukan kondisi ekonomi deh Tuh kayak ada gini, aku ingin pergi ke Bogor katanya. lu mana sih? Ada yang harus diurus. Ah, Ya, ada pembangunan yang harus diurus. bangunan gereja yang emang itu Enggak lah. Pembangunan itu nomor dua. enggak. Makasih ya untuk Kita doa dulu bantuannya. apa? Cuma ada di otak aja gue aja begitu lewat. Harlan Holden, oh bayarin. Dia maunya Harlan Holden soalnya. Yang di Leslie ada. Ya, dia maunya Harlan Holden. sama ini ya apa jarum Jarum jahit kan. Aisyah mau bangun rumah lu tapi masih rame aja kak. Siramnya aja ya. Iya. Oh enggak ya. Bahkan habis boykot pun mereka tuh masih kayak buka-buka gerai gitu loh. Masa kan habis yang Israel ini. Iya. Starbucks, iya benar. Kan yang McDonald Indonesia kan kemarin sempat ini kan ngembangin dia. Oh. Kayak kita nggak franchise.
nggak enak juga. Sekali ngirim foto pasti dia fotonya beda. Buriani Tuhata, tamulai maapar mingguatan apar jolo, dung tahun baru, tapasada marohado pikirata, marende mahita sien buku ende nomor sia. Marhite-ite goarni di bata ama, do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goarni tondi perbadia, natu mapalangi do tanoon. Amen. Saya mangaranapi do mataku do pak akadolok, sian dia do ulaning roh pangurupio tuau, sian Jehovah si topalangit do tanoot sambing, roh pangurupion ianggo tuau. Dang tagamon loasonna tarsulandit patmu. Dang tagamon nok mata ni si jagaho. Saya jagaon ni Jehovah doho sian nasa parmaraan. Saya jagaon na do tondim. Saya jagaon ni Jehovah doho laruar do lahobongot olak nion ro di saleleng ni leleng na. Haleluya.
debata sian asini rohamdo umbai sahat hami tu tahun naim baruon. Hodo nama ngaramuti hami di bagasan tahun nasalpui. Saya si maroham, saya unang tulak hami nuaing. Saya dongani mahami di bagasan tahun naim baruon. Pasu-pasu hami rodi akka ulaun nadenggan. Nahula hami marhite-hite guarmu. Alai nagumodang. Pasu-pasuhom mahatam na badiay tu rohanami. Asa gabenay baru rohanami. Asa tarpa masuk hami tu banua ginjang di hasusuda di bohal nami. Amen. Patik de debata di hita mingguon, sian patik parjolo sahat rodi patik popaton. Patik parjolo, audo jahoba debatam ninna debatata, dan jadi marakup au baenomu debatam. Patik paduahon, dan jadi ganaomu jaladang jadi sumanomu, manang aha na di buanua ginjang, dohot na di buanua tongaon. Rodi na di bagasan aek na di toru di tano, iyanggo tunggabi si sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, iyanggo soture dalanna, ayhona huhumna dosogot, akka na marsineang di guarna. Patik paopaton, ingot hamu ma pabadiaon hari minggui, di naonomari ma ulahamu nasa si ulamu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jehovah di batamdui, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isini hutan halak pe namangebati hutam. Ai di naonomari do itoppa debata, langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di hari papituhoni. Dibaini do umbain na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradenai jala di parbadai. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita, lao mangulau patik nai. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulau nombar tu patik ni. Amin.
Tato poti madosatta tuhadopan ni debata martangi yang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Ginjang. Para siroha na sumurung midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dudusa do pangalason nami nagudangi di jolong. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringo Tuhan sesaan ni dosa. Mutsat peaka dolok jala humutta lakarobean. Alai anggo para si rohaku nasutupa mutsat siatho. Jala padan ni hadameoku nasutupa humordit. Ninna Jehovah sia-siho. Asangapon madidibata na diginjang. Amin. Tabigima hata di debata turpuk di hari Mingguon imana tersurat siat Yohanes sada ayat sada rodi ayat sia tajahama marsikap soring. Dimulanai nungadong hatai jala saor tu debatado hatai jala debatado hatai. Salu nai marite sian hatai do umbahen naman jadi jaladang adong nanggosada sian nong jadi i naso marhite siani namar sinondang do panondangi di bagasan naholom alai dang dijakon naholomi. Sitindangi do ibana umbaen naro asa dihatindakon panondangi anggiat gabe porsea saluhutna marhite sian ibana. Alai nunga mandokro ujui tu portibion panondang nasitongi na mandongani na manondangi na sajolma. Ima sahatna martua doa akan atu mangion hatani dibata jala no peopsa. Amin. Tindak pema hapor siaw tai songon nahi tindak kon ni dongata sa hapor siaw di sandok portibion
Rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugu na satu dosan, natu mapalagi do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, iman itu buhon di si Maria, naga-beagabian si Antoni Probadia, andorang saubuan, ido tuhata, natu mau nabirni di pangumuman di Silatus, nama tetarpaja dari mana di hau pinar silang, na tua turun di tanom, na mula mangulu di hari patudua, nama naik tu surgo, lahun tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosa. Isi mai mana pai mamula so tu tanon, manghu mialak na mangulu do namati, au porsea di Toni Probadia, jaladok sada uria na badia. Uria atau pani akan nabadia, do dia sain dosa, do dia tai namandok, mula mangulu sogot daging nyalak nomate, do dia ngaluan nasura sudah. Amin. Tapi gimana tik-tik di kita. Tabi kaya majo titing di Huriata. Titing HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Minggu dung tahun baru 5 Januari 2025. Topik minggu nunga ditobus Jehovah bangsona. Kosong sada padidion nabadia. Huria patupaon padidion nabadia di hari Minggu sadarion 5 Januari 2025 di parmingguon pukul 10 WIB tu telu halak yang akon ni Huriata 2 halak bawa sahalak boru. 02 ibadah syukur bona tahun 2025 kantor pusat HKBP. Ibadah syukur awal bona tahun 2025 kantor pusat HKBP Piara Jatarutung Tapanuli Utara di Patupa di hari Senin tanggal 6 Januari 2025 pukul 10 WIB. Inganan kantor pusat HKBP Piara Jatarutung. Songon utusan sian Huriata lau madohoti ibadah syukur bona tahuni ima amang paditarizon Malcolm Siahan STH. 03 Dewan-Dewan 03 titik sada Dewan Koinonia 07 sada seksi remaja parmingguon manang ibadah remaja marpardomua tuha putusan manang hasil di rapat huria na dipatupa di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024 parmingguon tuakka remaja dipatupa ganup hari Minggu mamuka sian hari Minggu tanggal 10 sia Januari 2025 masuk pukul 10 WIB. 07 titik sada Dewan Diakonia 07 titik sada seksi kesehatan Bangdara marpardomuan nana yang dibentuk ima Bangdara HKBP Pasar Minggu pinangido tusudi ruas ni huria na bersedia dohot kerelaan laho madonor hondara na sewaktu-waktu lahu mengurupi ruas na membutuhkan asa dilehom madata na marhiti na mangisiling songon nang tersurat di buku Warta Jemaat. 07 sada 2 seksi pendidikan penerimaan peserta didik baru Taman Kanak-Kanak Terangkasih menerima peserta didik baru tahun ajaran 2024-2025 jenjang kelompok bermain
umur 3 tahun. Jenjang taman kanak-kanak TKA, umur 4 5 tahun. Dohot TKB, umur 5 6 tahun. Tuaka jemaat na adong yanakon manang pahuppu na marumur songon naong di patorang di Gijang, dihimbau asa didaftar homma marhite na makubungi kepala sekolah TK Terangkasi, Ruth Agustina Boru Pasaribu, Nonya Pangaribuan Ameliana Borusinaga, manang na langsung mendatangi ruang kepala sekolah pada hari kerja pukul 08 WIB sampai pukul 11.00 WIB. 04 Ruas Namodding. Nah, di hari Kamis 2 Januari 2025 nunga jumolo modding amatta et di jongga tapubolon umur 76 tahun na hinabaluhon ni inata kokke tiangguru baru harahap nahinan. Alamat Jalan Himalaya nomor 10, Klaster Himalaya, Lipopilex, Karawaci, wilayah Walu. Tatangyak kema asatibu tarapul keluarga namar sitaononi. 05 Ruas ni Huriatta namar ulang tahun. Saluhut ruas nang perhalado HKBP Pasar Minggu Pasahatton. Selama ulang tahun matuhamuna saluhut ruas namar ulang tahun hatutubu dohot namar ulang tahun Parsaripeon. Mamuka siya tanggal 5 Januari saha tu tanggal 11 Januari 2025. Goar-goar namar ulang tahun boy maitaida di buku warta jemaat. Hata ni debata nagabi ujahan nilas ni rohatta. Denek dosian 2 Korintusia ayat 8. Alai marhua sudu debata mangusehon saluhut asia situhamu. Asa sadok tuk situtu dihamu jala marlubi-lubi hamu laho patupahon saluhut ulaon nadinggan. 06 Ruas Namar Sahid. Tuaka ruas Namar Sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, rawat jalan. Doh akan Namar Sahid menahun, dohonon namima. Sai di pasu-pasu tuhatta masude pangobation na jinalomuna tibu malum parsahitoni. Tatangyakom manasida asa tibu malum sian parsahitoni. Hujahau kaima guar-guar ni ruas Namar Sahid. Inang nonyage lubatobing boru na 70. Amang je simangusong. Inang nonya ha hutapea samsia boru hutauruk. Amang situa Dr. DJ Manurung. Inang nonya Pajaitan Bu Maria boru Tapubolon. Inang nonya Sihite boru Purba. Inang B Sihite boru si Hobbing. Inang nonya Siboro Roslinda boru si Giro. Inang nonya Tabunan boru si Torus. Amang Bistok si Tumorang. Amang M si Manjutak. Amang MT Huta Barat. Amang si Tua Insinyur Ria Raja Hasimatupang. Amang P Silalahi. Amang Agus Franco Nenggolan SE. Inang Anderina Kartini Borusiaan. Amang Insinyur Oka Aruan Mbia. Inang Nona LSM Lubatoruan Sony Borusilitonga. Amang Situa Insinyur MT Raja Guguk. Inang Nona Situa T Siahan L Borusiagian. Inang Nonya NOP si Hobbing Boru Hutagalung. Inang Nonya Awe Siahan Boru Pajaitan. Amang Hotman Sibuya. Inang Nonya Situa Penggelis Indra Hutauruk. Inang Epe Sophia Boru Tobing. Amang Daulat Tahir na 70. Inang Situa Doktoranda Priska Boru Hutapea SPD. Inang Nonya Mutte
Berliana Boru Manulang, Amang Nurdin Manurung, Inang Nonya Hutauruk Boru Simajutak, Kevin Siregar, Inang Nonya El Hutabarat Yelli Boru Tobing, Amang Dr. Andus Marsakap Hutabarat, Inang Nonya Simajutak Boru Lubat Tobing, Inang Nonya Simamora Boru Simajutak. Titing na so jinahon doho parhepengon di Huriatta, boy mataja di titing naung di parade Huriatta, songonima titing masa dihita di bagasa mingguon. Mau lihat ma. Tabegema kor ama.
Marede mehita uhuk mata pasahat peliata pilihan sadaa do sadabi. Tuhan beri kehadiran.
Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha. Ima na mangaramuti aka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhu na. Selamat tahun baru madihamu manginang. Tahun baru beke. Iya. Amar si jalan kamu sudi. Na jonok-jonok. Enggak. Iya. Asalam dumasip anu pehita musi masih jalangan lagi kamanginang. Anggota baron masih jalangan di pitu jonok kirmo nang una senedu. Iya. Hatani dewata na tolhas nagabe ujahan ni jamita di minggu dung tau baru di hari minggu sadarion tarsurat do di buku panurirang Jeremia bidu 30 sada mamuka mesian ayat 10 saha rudi ayat 14 Jeremia 30 sada ayat 10 saha tu ayat 14 Hujaham madihita nangek mata payutihut tangi homma hatani jahuba hamu aliak kapar begu jala baritahu kamu mai di pulu-pulu akan nadau jala hatahu kamu ibana napaserakon Israel na julu laos ibana papunguhom muse jala ramotanna songo parmahan di punguanna ainunga ditobus Jehova Jakobi jalanunga di palua ibana sian tangan ni nagumogo sian ibana ainunga ditobus ayat 12 rodo nasida sogut huhut marolopolop di pucu ni Sion jala marongoman nasida madapoto dengan bahasa ni Jehova eme doho anggur doho miak doho anak ni biru-biru doho lebu jadi toddina sida ikosongon porlak natakas di aik jaladang bemadate nasida jadi marlas ni roha madisi namar baju marhalia kaliang doho doli-doli rodi akan tua-tua jadi mubama arsak nasida gabelas ni roha bahenokku jala apulokku nasida huhut palason dung salpu godokna nasailau dungi marlobi-lobi matoddi ni akka malim ditabo-tabo jala busuran bangsokku marsauliho dengan basaku nina Jehova ido sahani turpukta di parsaurata di minggutta sadarion na mangigil tema manang topik na pinatomu-tomu ni huriatta nunga ditobus Jehova bangsona nunga ditobus Jehova bangsona jadi nang pe sasitong na luba-luba dope manang ngapul-lapul si paingot hatani debatan na hujahawon odeng anggo sasitong nga hamamasana nunga saukbe dihitaon nuaing nunga dipatulus debatabe naung manubus cita sian haholomu tuhati uron sian tiki tu tiki naung manubut hosa hanguluad dihita nang pesipata ikon manaripari dalan namar nakok tuat nang pesipata ikon hipas marsahit itu tahe nang pesipata ikon
mengadupi ragam ni aka pangabati parukilon harong na ikopyak di puduman na di rumah sakit nuang ikopyak di puduman na di jabu dang buy moro do lan aka na asing halena pasti baga-baga nunga di pasau di batabi tu hita sadario ido naikon pesta honot tanwaing ido naikon ulu ponot tanwaing ido naikon paposo rohata dinalaho madalani dalan namar nakuk tuat di tahun 2025 na juk tarokon tahun parasini rohau tahun nagok pasu-pasu tahun nagok aka dengan bahasa ni debata songon na hujahau na kaningan na di ayat 12 alanido di hamua manami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di parbongota di hari Minggu sadarion nunga palasakan jala takas songo dia do parrohao doho pangarorok ni debata tuhita dakya debata pasonang sonak korohata ikut ingotot tadi dakya debata menina bobokan kita dakya debata membuat sebuah kamuflase supaya kita merasa senang. Molo memang sonang do. Molo memang ikut dalanatan na marsak do. Molo memang ikut pihak kita di podoman pihak do. Molo memang ikon hilalaota do gok akka hadumaun gok akka pasu-pasuon na do. Molo ikon hilalauta na margajang umur lehono na gajang umur. Molo ikon hilalauta na marsahi flu doho la nakana asing pihak di podoma pihak di rumah sakit ikon do dalanatay. Ilo na kaning nasaha tu hita di inturitus tengok do pinturitus. Apala di bona ni minggu duk tau baru di pasaha tu ta ingot tamu ya kamang duk tamina. Tabuan anu dijawute, tajahan anu dijawuta. Pesalme 120 sada ayat sada saha rudi ayat walui. Ilu inturu itu sudah kena sahat kita. Harus tengok dope. Yung akama dope. Ay hamuru nak mangedeho ni. Itu tu. Saya mangaranak do mataku, do pakakaduluk. Sia dia do ro pangurupio. Yang go pangurupio sian jauh de mata. Itu bahkan gereja be paingoto kita huria be paingoto kita songo dia do baga-baga hasasau ni baga-baga na pinasaha ni debata tu hita songo dia do hasasau ni sudi akan nasinakapan ni debata tu hita songo dia do hasasau ni sudi akan janji pada ni debata tu hita dan memang benar Tuhan tidak pernah menjanjikan langit selalu biru itu tahe. Itu membuktikan bahwa Tuhan tidak pernah menina bobokan kita. Hidup bendagabi di dokon. Dungoma jala martangia. Ya. Berjaga-jagalah dan berdoalah. Aina mau tahu do si polisi mangalului si polgahonna ise na maranganangan ise na patah-hata donganna ise na manipan akar pahi di bagasar rohana ise na saya mangarang-rangi aka ulaon na so dengkan marado pun akadonganna anggoi tupahan ni si polisi ma tupahan ni hahulumoni ma taboran nama asalam martibura rohat taon asalam mangerbang hosom teal elak latih di tonga-tonga ni nguluda nang sahat tu bagas joroi pe masuk mai bongotan namai alai molo jamot kita molo dungong kita molo saya totong martangiak kita molo saya totong mangarana mata tadopak jahuba anggui urupan nama kita anggui donganan nama kita manang dia be paru kilon manang dia be parsirang gutota akamang dot paminang tung naso jadi sudah aka hamaoloni mengabadi sakap ni dewata tu hita dang terbahin haholomoni dang terbahin si polisi songo dia peta homok nga
Mengabati holong ni rohani debata natu hita. Kalau sudah ditetapkan untuk menjadi milik kita, jangan pernah ragu. Amin. Hidup. Jadi wonai doa kamang dot tamina. Kita diberangkatkan. Asa unak saya mau tahu rohato molo digoi gotik tahun pitor momar si malolokta i semua yang nama kesuguhunau. Molo marsahit tita si pata piga hali hita lau tu pangubati tu dokter ai darok cahik muni na pitor lau mau pikirat ta tuna asing. To yang mapang mai duga hutama ho itorina dongan na muse. Songodongan ni si Jovi kan, memang kau sudah berdosa, bertobatlah nena. Seolah-olah sakit penyakit itu identik dengan dosa. Tidak. Iko dalam nata sudah dalam namar nakut tuati yang berlikaliku itu. Totangani manangisi nagale iru nagabe bongo tu totangani iru nagabe talu. Belakangan ini kita digemparkan. Udang nasa houmta meng napigi yati akarongata na bertugas di aparat terjorat ya maju tak boleh si heila honotto ni si tangyak konotto de si jamot tonotto de heli Tuhan na selaun na so tardabot doau muba maau itu ni tamato mulo na rokiedo roha-rohata lautu si itu isa na somanahan alani baga-bagaope bukan secara general kepada bangsa Israel. Mana tidak kamang dutang minang. Isi na ulu. Roma tu son. Isi na solo. Isop petaho asal ma saya dibagi-bagi hatao. Itu tong dah. Asal gia adong kamu bau. Itu. Mana tidak kamang dutang minang. Tidak jahahamuna. Epistel kaningani Yohanes ada ayat 5. Rodo hati uroni itu tonga-tongata. Sudedo di patiur. Sudedo sakap ni depatai ko patiur sudia kajolma alai. Adong duna solo di patiur. Adong duna solo. Sai tubuh-tubuh ni rohana duna sekos saut. Sai pikiran na do, nai ni rang-rangan ni pikiran na do, nai ko saut. Tajah jolu saudara nari. Namar sinodang do panodangi di bagasan na hulum. Alai dang dijakon nahulumi. Lebih jelas mulut aja ayat 10 saya doh ayat 12 na. Naso sahat do tu situr puhon. Episteli ayat 10 saya doh 12. Narodo ibana manopo nadi ibanai. Gabe dang dijakon akan nadi ibanai ibana. Alai manang piga na majakon ibana tusido di lehon huaso. Ikon duga yang bersambut. Ikon klop the chemistry. Ada reaksi, ada aksi Allah kepada kita untuk menawarkan keselamatan, memberikan terang, memberikan hikmah dan kebijaksanaan untuk memenangkan segala perkara di dunia ini. Kita harus punya reaksi. Iko na dong lupa jakonota, una kohopohom, una ngongkang kaki, una saya haulan na taro, sini rohani debata, sini rohani debata, hanya karena anugerah. Jangan-jangan kita memang dibiarkan hidup sampai pada saat ini. Dangalani ulota, dangalani gogota, dangalani pabahenata. Mungkin Tuhan menunggu. Jadi mulai dok debata apa bidu 20 sia ayat 10 di Jeremia itak ni 70 tahun do hamu dihabuangan ni dungi duloku mahamu dungi topotokku mahamu dungi peluaoku mahamu ninna debata Jehovah ise mana masuk tu horong ni nanai si peluau ni Jehovah. Apakah semua? Belum tentu. Dan iman saya menyatakan tidak semua. Tuah kana majakod do. Tuah kana makanguluhod do. Tuah kana maparati-hatihod do. Alani turpu jami tau dibonai amang do tam yang tangi ho kamu male Israelin. Dengarkanlah Shema Israel. Tangi ho kamu mak.
Isi na sumanangihon, daku boto may nga pauluon ni. Luason na mangulu, ya mungkin. Ali pauluon na belum tentu. Allah kita adalah Allah yang hidup. Hakim yang agung dan hakim yang adil. Tangihom mahatani Jahuba, hamu aliah kabang super begu. Ini dia. Tuhan tidak mau memang berlama-lama. Dangolo de bata marling-ling manguhumi bangsona. Di tikina, itu benda gabido di Yeremia do tongi satak kiri sabdo tadi koko. Dungi topotokku mahomuse. Aku akan melawat engkau di boto hamu do satak kiri sab. Takir. Aka hamu do kapari sab rupane. Narongi teh ya haru warni takiri. Tulpang do teh. Tupang. Gitu. Satak kiri sabina. Mulu di hataum sangal si doau mana di kok kamu harus sangal si doninna. Itulah waktu Tuhan. Kita tidak bisa terjemahkan itu dengan hukum matematika. Budu lilingi, budu sadari, budu 2 hari. Alai di payung mau tangi hombali Israel. Hamu walak yak berbegu. Harun yang idau terjenia kamang dot taminang. Dosa tidak pernah bisa membatasi kehendak Tuhan. Itu dapat julu sehali. Itu hapul-hapul doh gugu tu hitam. Dosa, kesalahan dan pemberontakan tidak akan pernah menghalangi dan membatasi kuasa dan kehendak Tuhan. Molo ikon ula hono di debata, molo ikon do hono di debata, nuaing maauro ikon nuaing dang mernida songo dia aha jala behah hita nuaingo. Itu benda gabi syata kiri sak doh tadi koko dungi. Dulu okku mahomuse, dungi dapot tonokku mahomuse, alani i tangi humma. Sakap ni dewata, bangso na tinopana, bangso na pinar mudu-muduna, bangso na pinaluana, bangso na pinilikna. Iko gabe bangso na tarpasu-pasu, jala na gabe pasu-pasu. Di sakap ni dewata bukan hanya semata-mata mau melepaskan kita, memerdekakan kita dalam kelompok komunitas yang kecil. Holan HKBP rumah ni, mana holan HKBP pasar minggu, mana holan keluarga ondo, keluarga on. Tidak, kepada semua. Alai sianom mahaburhatanna. Inilah sebenarnya hasatiau ni dewata. Nama kokko pita, nama kokko bangsona. Sapala na kupillit to ikon hokopokku doho. Sapala na kutodo ho ikon marhite-hite hodo. Sapala na hupar mudu-mudu ho ikokodo dangboy na asing. Alani tangi humma. Siap bangso perbigu gabe bangso ni debata. Siap bangso na hulum na manudal hod debata. Gabe bangso na mangului jala uduk di hata ni debata. Siap bangso si jogal rukung gabe bangso na uduk tu debata. Siap bangso na manggana gabe bangso na majalo debata na gabe debata jala Jahuba si balua ibana. Siap bangso oknum yang kejam. Oknum yang acap kali berkamuflase, oknum yang selalu membuat tameng keindahan di hadapannya, yang selalu ganti casing setiap saat, tetapi hatinya begitu busuk. Gabe bangso na labok, gabe bangso na bulus, gabe bangso na setia. Siap bangso na mamake artana, pilihanna, parbinotoanna, lahu makukupi hasalaanna tajahamai di Amos 5 ayat 20 sahak Rudi ayat 24. Gabe bangso na benar-benar bulus rotu bagas joroni Jahuba marsoba mamilihu pilianna paledukko si majalona lahu pasahat tu pilianna hucus bain harcangapu di debata tidak berkamuflase. Jidang dohono ni debata betu hita tupungua Qur'ama nabaga eddenai pada oma edde demisionau dang dohono ni debatabe dang dia uluhu tammi buru tajahanon
di Amos 5 ayat 21 ayat 25 24. Padahal maka pilih mi dang dia pilih situ tu ngoni songo dia pe ulina songo dia pe baganga dang dia wi ai di bahe kodoi laho makukupi hahurangamu makukupi dosa makukupi tihas na di bagasan hati-hati mi dau. Saya mau keadilan, saya mau kebenaran yang bergulung-gulung bagaikan air yang tidak pernah berhenti mengalir. Amin. Ido kamang dutamina. Alani do sema tangi homma. Tangi siano do borhat manangi hode bata. Siano do borhat tangi yang. Jadi ikom makanguluhon tangi ido kita di bagasan ngulutta si ganu pari. Namar tangi yang nama nangihon hatani debata. Aisian natu mangihon do ro hapur siau manangihon hatani debata. Rom 10 ayat 10 itu takas doi dihitai. Itu tidak muluk-muluk. Asa merhite-hite nama nangihon hatani debata. Mari kita senantiasa bertumbuh dan berakar di dalam firman Tuhan. Filipi ayat 20 itu. Manangise nama nangihon hatani debata. Nama kanguluhon hatani debata. Dia akan berpadanan dengan Injil Kristus. Berbakti dan berjanji dengan firman Tuhan. Tak pola merpada kamu dohot padita. Dohot hatani debata mahamu merpadan. Asa unang hola ditiki padu-padu bohi songuna tabu persaurata. Itu tahe masih jalangan apalagi bonani taono baga kia parmekel ta senyum dohot dan kana asing. Habe du tudal so binoto meng naha namasa. Ini do apostol Paulus. Asa unang hola ditiki padu-padu huida hamusuman. Alai ditiki tudal pe ikol do tuftong suman. Amin. Itu tok kita. Jika borhadusia dirita kamang do taminang. Mari kita berangkat dari diri kita, dari dalam the inner life kita untuk menebarkan pesona indah kepada seluruh lingkungan di mana kita berada. Allah memang nunga di pature de batabe, nunga di paula de batabe, takke tu bonana. Nunga di paula de batabe, tod di turumana. Dang be mau tahu be todita. Nang pi di bagas jorok kita. Itu tahe, anggo pena laurohana tu jabu, tu bisnis lerok lena kana asing. Tiki di bagas joron, marilah kita fokus kepada firman Tuhan. Nah itu pahani debatado. Ngadi tu pak debatabe. Dia makan tu nanti nupa ni debata. Pola nakani hudoko dehe 10 eme anggur, doho miak, doho anak ni biru-biru, doho lebu. I makarumang ni. Nagabi uram-uram ni. Persobauta nagabi uram-uram ni ngolu partodiot tatu dewata. Apalagi mulu ido. Dulu hamu maju mulu. Harajau ni debata dohot hati koran na dungi. Tabahonon nama Tuhan kau dengi mar kenga kau dengi. Dang naneng madokon hulan namar tangyangi mahamu ro nama debata manupai hamu dau. Tetap kita akan bekerja. Tetap kita akan berbuat. Tetap kita akan bergumul songonak na odoko ni. Adupat taduragam ni akan dalan namar nako tuat. Ngulu ni akan nong majalo pasu-pasu ni debata. Di batu dusu di gobar hodo dianalogikan bagaikan sawah yang selalu diairi. Ni yang idok na diso porlak natakas di aik. Jaladang be madate nasida. Darong biar sak ni roha. Dak saya murah-murah be marungut-ungut. Dak saya murah-murah be muruk, terimas. Mulai kosonggok rimasi. Itur taingok ma. Ali Tuhan, saya mangaranak do mataku do pakak keduluk. Ima saya torus. Terngiang di bagas rohata. Mulai korosahiti. Ali Tuhan, siedi do ro pangurupiut tuau. Mangaranak do mataku do pakak keduluk. Di hananakku do itu adalah nyanyian ziarah. Ikut totong do. Mangaranap mata tadopak aka dulu. Dabar pudi sehali mah, tidak mah. Aharon endok naya saplopati. Dakola tuhami, akamelim, mohan, gok aka tabo-tabo, gok aka pasu-pasu.
Itu tong, memang itu unena. Hobar tu padok ni Jeremia. Ingat tamu makan mengulana. Ingat dan doakanlah bangsa-bangsa. Di dia kamu terbuang, kemana engkau aku buang. Dan berdoalah untuk bangsa itu. Kesejahteraan bangsa itu adalah kesejahteraanmu. Tuhi ta sudi tuhi. Mulu sudi kita makala putih ulau nadengkan. Jala sudi kita makka gigihon ulau naso patut. Saya yakin bukan hanya kesejahteraanku, tapi juga kesejahteraan kita semua bersama. Memang moloholan na sa huryodo manang mulan na punguhi taon makarekoton kejujuran dan kebenaran bodoh-dohonota itu memang nipi namai sedia mah 350 halak berbandingkan dengan 220 juta bangsoon manang 10% ini saya mangulahon akahagiduhon songon nakaning natatangihon menang napiga ari na perpudion. Ada tindakan-tindakan pemerasan dan lain sebagainya, korupsi dan berbagai hal lainnya. Tapi ingat, muludak mulai derita, jangan pernah melihat sesuatu yang baik ke depan. Oleh sebab itu, mari kita mulai dari diri kita sendiri. Kita mulai mah. Asa idauta nauli'i nadingkani. Tanpa itu, kita tidak akan pernah bisa mengakar di dalam akar yang baik dan yang benar. Amin. Martang yang mahita. Ali Jehovah jabata amanami namarabang sedibon gijang puji-pujian hamulateon hasangapon dohot hamuliaum di pasah rohanami itu. Asini roham itu nahu pangasau kami. Bagam naung pinasaukmu. Itu napa pocor rohanami mergugui hok kami. Manatap tujulo nangpe ikon sipata manaoni akaparsahitan manaoni nahacit hamaolon doho ragam niaka pangabati alai pos dorohanami manangise namar hato potton hona gabi si palua jala si hokop kami tuk solo asom mudohami mardala sahalak kami dak pailaw muhami dak paurahom muhami nang pemaol alai dang nasubui alani Tuhan pergugui kami, persahalai pasu-pasu. Kami sudi napu di bagasat tekyo. Asa gabi halomon ni roham ngulu nami. Hobar tunani dok mutu kami di bagasat tekyon di naung pinasahak mu di kami. Nauk tinobusmu kami bangsom. Patuduhonon nami meli Tuhan marhite parange. Gulmi ni ngulu nami. Asima roham bali Tuhan pasu-pasu masaluhukna hamina pungon tarlumobi akahorong na toras asa gabi tiruan diaka yanakon asa marsahala hami manugu-nugu akka yanakon nami tarpatu pahami dia do akka nasuman nabui tiru honon nami dihata pikiran nakpabahenan tu akka yanakon nami terlumubi Tuhan tolu keluarga di bagasat tikyon naeng mabuan pasahaton akayanakon nami tuho marhite-hite padidion na badia pasu-pasu parbisuhi parsahalai maganuk na toras na mabuan akayanakon nami asa gabi parhitiammu nasida gabi malim nasida di tonga-tonga di bagas nasida maradopon akayanakon nami ibur magudang makayanakon nami hobar tulo moni roham gabe akayanakon namar sahala naburju naserep jalan namar habiarat tuho namangulahon sadok lo moni roham ay ido saluhut na li Tuhan hirim ni rohani saluhut akanatoras molo huida jala hutangi hok kami akayanakon nami mangulahon huhut makkatahon akkana dinggan jalan nasuman hobbar tulo moni roham atong sahak dihoma daging nang todinami pasu-pasu mahamili Tuhan diaka ulaw nami na maragami asa gabi parhitiammu ma ulaw nami mangaleho gugu
mangaliho pos ni roha, mangaliho pasu-pasu, nang sinamo tuhami. Asa hirni hudo nami malituha panganon nami, pakyon nami, perhasiangon nami, lehonon nami, gabi pilihan nami, bahen hasangapo diho, di tonga-tonga ni huriam. Pakyon nami laho mangurupi akan nagale na bodo, nariko si urupan di tonga-tonga ni dalan ni ngulu nami. Unang gabi hubuat tami, siyan na sopatut, jala pasahaton nami tuaka na makarikoton, tok kadoyali Tuhan. Alani jamoton roha, pamatang tangan si majalo nami. Asa anggiat lambadia hami, diganup gulmi ningulu nami. Molotung otik susadia, pasu-pasu nabuy huomo hami, hobbar tugogo pikiran ng pabahinan nami. Ajari hami lituhan maparhasya ko ni. Asa anggiat, toddi na marpangotik jalan nasuman, suan di bagasar roha nami. Jalabuy, sikop, buy, sukup hupake hami, nahusari hami, siya guguhiri ni udok nami, di ngulu nami si ganopare. Pasu-pasu masudi ngulu nami, pasu-pasu akaruas ni huriam na tongod di bagasan parsaiton. Nauk pinajojor ne, ama nami, si partiting nakaning hobartu titing nami. Jama pamatang nasida, parguguy obat naksipangano perhitian mga legugudo hay paso. Na pihak di podoman na di rumah sakit, di bagas na sida na baru mula sa rumah sakit, namar sahit na say laon, dohok lan akana asing alani arsak, dohok alani hamaulo ni portibyon, daon ni na sida sa duhok na. Songoni nang keluarga ni ama nami, tapubulun, nang jumulo, borhak madaputoko, apuli sude rohani keluarga. Molo tung udutan nami, ulaun pakobeses tonga-tonga ni huria arianon. Dongani pasu-pasu mahurian paborhat tu nganani di bagasan sudah hurang agia aha tarapul sude keluarga ni apula ni todim todi parbadia asima roham di bagasan Kristus martangnya kami tuho amin. Tapasahap mapiliat tatu di mata bain hasangapu di ibana uhuk mahita marede sian buku de pituras 50. Asa zona
Acara padidion abadia tabarade marohata pikirata tabuka mabuku deta 146 ayat 122 di ayat 2 jongjong ma natoras nama buat dana tardidi. Ale amanami nadibanu gijang naroro hami tujulo mabuana kada danahon saya si maroham jalo manasida gabi anak kommu pasu-pasu jala pargogoi manasida mangeahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus amin. Atong hamu akadongan natoras nama buan akada dana sididionon tayo kamu ma hatani Tuhan Yesus lao mahamu tulia portibio ninna madoa kasisianna pudai hamu ma saluhu bangso didi hamu ma nasida tubagasan goarni debata ama anak doho tod di parbadia ajari hamu ma nasida mangaraduti saluhu nahu tonahoni tu hamu jala ingo ma sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasa ro ajal ni hasianganon manangisi na porsia doho nididi dapotan hanguluan alaina so porsia hona uhum sogut tangi ho kamu ma dohot hata natar surat di surat ni si Markus adong ma akan nama buat dana tutuhan Yesus asa di jama alai dipisang akasisianima nama buani jadi dung dida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma lo camuma akada danahi rotuau unang orai hamuna sida ai dia kasih songonido harajaon ni debata na tuturu na hudohot tu hamu manangi sepe anggo so songo dana ibana majalo harajaon ni debata dang nabongot ibana tusi dungi di haul makada danahi dia pehom matanganna tu nasida mamasu-masu nasida hamu akan atoras hati dako kamu majolo hata haporsia otai rak mahamu madok jala takas ma hati dako kamu au porsia 2 tolu ya.
atong alusi hamuma hatana husukut tonon na berjolo di pangido hamu nuaing di dion akkada danahon tubagasan ni nahina porsiamuna. 2. BH naolo do hamu mamude anak komuno asa diboto jala di ihuton nasida hatani debata. 3. Naolo do hamu marsuru nasida tu gereja doho tu perguruan ni Huria Protestan asa gabe ruas nama ngulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasaha manasida tu debata marhite-hite padidion nabadia Roma sasa keluarga tujoloon na asing hudulma. Ale Kefan Rogate Manurung Hudidi maho tu bagasan goar ni debata ama doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongok mon tu bagasan harajaun na ola nion rodi saliling nililing na. Amin. Silakan. Deren. Ale Deren Mateo Simangunsong Hudidi moho tu bagasan goar ni debata ama doho tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan goar ni tod di parbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata moho di habobongok mo tu bagasan harajon na ola ni rodi saliling nililing na. Amin. Maju dikit, maju. Naomi Gracia Elisa Lumonga. Paboratu pacongcong mah. Ale Naomi Gracia Elisa Lumonga Borusitorus Hudidi maho tu bagasan guar ni debata ama doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar ni tod di parbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan debata maho di habo mo tu bagasan harajaun na ola ni orro di saliling nililing na. Amin. Jongjong mah nama bodak dana terdidi martangi yang mahita ali Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami nunga hupasahat nami akada dana hotuho jala di jakokoro nasida gabe anak komu marhite-hite padidion nabadiai asa masuk tuhuriani halak Kristen nasida di tanoon jala gabe panean dihanguluan na saliling nililing na asima roham doho diakan atoras ni danaho say pargugui jala ajari manasida manugunugu da danaho tuho asarap nasida taruli diaka artani harajaummu. Amin.
Maredde mahita 145 ayat sada laos jongjong mahita saluhuna. Pasaha mapiliat tu debata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroro ani saluhut sileho-leho na dengkat doho nasa uli basa na mauliutus hupasahat tami masian naniliho mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na hucus di julum pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo dito nga tonga ni huriam doho di Portibio. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam utadahami godang ni silehol-lehom mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaunmu, say sao malomo ni roham di Banua Tongo songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sa darion hanguluan siya pari, say sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu ma pasu-pasu siad debata jala mula mahamu di bagasad dame. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodaku Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopaku Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaor ho madamena tutodim. Amin. Topeton padidion na badia tujulu mahita marsi jalangan jala Roma hatop keluarga nama buat dana tardidi asai disok kita di jalang ruasta.